kere asina diep den nan mes i nan ta asina sigur den lokual ku nan ta hasiendo, niun hende ta stòp nan. Welcome back to another episode di Ban Papia. Dje sinku lesnan ku vi bo mes sa. Anto den e les di awe nos ta bay papia confidence ta tur kos. Laat mi lesa mi notesnan prome ku mi get into this baby. Confidence ta tur kos. Tur kos ta kon sigur bo ta den bo mes i ku bo merese di tene. Tur kos ta e seguridat ku bo tin den bo mes. That's on period. Entre mas successful bo bira, mas bo ta bay ripara ku hopi dje hendenan, hopi hendenan, nan no tin ni e skills, nan no tin ni e assets, nan no tin niun koño. E úniko kos ku nan tin ta e fucking delusion anto e confidence. Nan tin e confidence ku nan por hasi ki koño ku nan kier anto ku niun hende ta bai stòp nan. Anto hopi di hendenan ki no ta ni fucking talented or skilled, pero pasobra nan ta kere asina diep den nan mes i nan ta asina sigur den lokual ku nan ta hasiendo, Niun hende ta stop no. Confidence ta hopi importante. Otro kos ku mi skibi ta, bo por haña tur kos ku bo ke i niun hende no por disidí si bo ta bunita. Sa ku bo ta bunita, wak bo mes i feel mane mane bo mester ta obsessed ku bo mes, deeply narcissistic, Cleopatra, Marilyn Monroe, Like, wara wara, laat mi konta bosnan historia pa boso komprondé di unda esaki ta bin. Laat mi bisa bosnan, ora ku ami tabata bai fiesta na Aruba, bitch, ami no tabata bai fiesta, ami no tabata paga pa drenta fiesta, ami no tabata paga pa drenta VIP, ami no tabata paga pa bebida, mi tabata drenta letterlijk ku niun fucking florin sali e puta di mas halto den e luga einan. Anto, bo sa, tur kos ta kuminsá na e fucking confidence. Anto m'a konta bosnan varios biaha den previous video ku ami tata promé mi tata drenta fiesta òf bai un evento òf hasi algo whatever it is, mi tata para pafó hala rosea tuma manera sinku minuut ku mi mes, anto mi tata sinti manera manera e mundo tata habri pa mi, manera mi letterlijk tata wak manera e shelo Mane habri pa mi, anto mane e tabata ful mane ku lus, anto tabata tin un buffet di tur e kos ku mi tabata kier. Asina mi tabata fucking feel. Mane mi tabata feel mane nubianan tabata bin bou di mi pianan, anto niun fucking hende no por touch mi cause I'm flying bitch. I'm flying. Niun hende no por touch mi. Asina mi tabata letterlijk feel. Mane mi tabata sinti e feeling ei activa, Mi tata bai ku mi amiganan bisa nan ok ban drenta fiesta nos ta ready mi ta den e energy mi ta den e vibe let's go anto mi tata uh girl anto mi tata drenta fiesta tea break awo ora mi tata dilanti e porta einan ku tur hende tata kuminsa wak mi oh bitch mi tata sinti elevated. Mane mi tata sinti e mundo ki ta existi pa mi, ami ta bai haci e fiesta ki miho, e fiesta yega, ami ta e fucking fiesta, the one, esun ku mester a yega pa e fiesta ki ta lit, e fiesta ki no ta bai ta lit sin mi, e mester di mi pa ta lit. Asina mi tata feel, esey tabata e level di confidence ku mi tata tin. Anto asina mi a drenta e fiesta. Drenta VIP. Letterlijk, e tabata, el a bira asina erg, ku el a kuminsá bira un ko kaminda ku mi amiganan semper tabata laga ami kana promé. Pasobra nos tabata tin biaha un gang, kuatro, sinku, seis, you know, gang of pretty bitches, period, bad bitches. Love those times, fucking fabulous times. Shout out to e friendsnan di e tempu nei. Anto tur e kosnan ei ku mi ta share ku bosnan ta bin di e confidence. Ami tabata delusion den mi confidence. Anto koe tabata djis un kos ku mi tabata aktivá, anto ora dis is kla. Mas m'a kuminsá studia, mas m'a subi posishonnan, mas m'a bira ban bisa powerful òf successful, so I'm a successful bitch, mas m'a ripará ku Esei semper ta te trek. Abo mester kere den bo mes manera ku tin mil hende keriendo den bo mes. Mane mi mester ta pa bo ta fucking insane. Den kere den bo mes. Mane insane. Mane Kanye West level. Hopi hende ta bisa ku Kanye West ta crazy and all of that. Oh no, he is not. He is on the right path. Boso mester ta mesun psycho kuné den e nivel di su confidence. E hòmber ke yega kaminda e ta dor di su confidence. Sowieso e ta skilled anto talented anto el a put in the work. Pasobra bo tin ku put in the work. Bo no por bin kere ku bo ta bay ta confidence anto ora asina bo ta bay haña tur kos ku bo ke. No, bo tin ku buta bo mes den posishon tambe i bo tin ku traha pa bo haña e kosnan ku bo ke. Mane bo like girl bo tin ku hasi algu. Ok? So, esei ta un kos. E obseshon mester ta deep. E mester ta deep, e mester ta narcissistic. Boso no mester wak e movie Cleopatra. E ta free riba YouTube. Bai check it out. I'm sorry girl. Ok, let's keep it moving. Wak kon e muhé ki ta trata su mes. E muhé ki ta trata su mes mane un fucking queen. I no pasobra e ta. Pasobra den e movie e ta. Pero Gewoon simplemente asina ta ta carga su mes. Anto bo tin cu ta asina obsessed cu bo mes. Den like laat mi splica bosnan con diep e koki mester ta. Ami si ta yega mane mi tin un ko pa bay haci un evento pa bay of pa mane pa bay riba un date anto mi no ta feel like going to the date pasobra mi tin gana di bay haci algo otro. Si esei ta hasi mi kontento, mi ta bai cancel e date. Anto mi ta bai keda sin bai. Antora, esei por ta zona hopi selfish. Pero e bèrdat ta, al final di dia, bo ta bai forsa bo mes pa bai e date even bo no tin gana di bai pasobra bo tin gana di kisas lesa un buki of relax ku bo mes. Dus bo ta bai buta un persona su preferencia prome cu di bo? That's not what goddesses do. That's not what that's not what queens do. So what are you doing? Cleopatra prefera di spend cuatro ora den un fucking bathtub en bes di entertain su guest, honey. Paso asina hopi e ta value su mes y su tempo. Anto rond di esey e ta draai con hopi bo ta balorisa bo mes, con hopi bo ta balorisa bo tempo, con hopi bo ta balorisa abo, bo curpa, bo cabey, bo cara, bo skin, con bo ta trata bo mes. Mane un otro cos, ami tin mia ta dal mi mes hopi rond di cosnan cu tin mane mi no ta worry. Anto despues mi ta mane, mi ta mane wara Viviana, bo ta stima bo curpa? Bo ta gusta bo curpa? Bo tin dos fucking pia, bo tin dies dede, bo tin dies tenchi, well, you know, bo tin tur cos ta complete, pakiko bo ta maltrata bo mes? Pakiko bo no ta, bo no ta move more carefully en bes di gewoon dal bo mes den, den mane cosnan? Dor di e kosnan chikito nei, bo ta showing lack of self love to yourself. Anto si abo mes ta trata bo mes asina, kon bo ta expect pa otro hendenan trata bo diferente? Does it make sense honey? It doesn't right? Exactly. Dus, hopi importante. Wak studia Marilyn Monroe. You gotta look at this woman. Like, boso no wak e movie, mi ta bin buta video kinan si mi hañ'é. Kaminda ku e ta kanando, drentando e lugá, kaminda nan ta bai have dinner, anto bo sa tin manera auction table kiko kiko. Honey, wak kon e muhé ta drenta, anto gewoon wak manera E tabata kanando, mane e evento ta existi p'e, mane e ta bes tawa kiko nan a hasi p'e. Asina bo mester sinti, asina bo mester kana. Asina ami tabata kana ora mi tabata drenta fiesta, mane, ui nan a hasi e fiesta aki pa mi, mi tabata wak rond, mane, mane ta pa mi ku kita. Importante djis un public party, bo sa kon? But be delusion in that. Anto no delusion den mane, Wak, e level di confidence ki nan tambe, si e ta mean, e no ta buni, e no e no e ta repellent. Si e ta rude, e ta repellent. Dus bo mester tin kidou ku ora ku bo hasi kon aki. Pasobra bo por ta repelente, anto na hendenan ta bai ta mane, ui nan no kende wak bo. Which ta algo ku a yega pasa mi hopi biaha. E no tabata di un nivel malo. Danki Dios toch wel e hendenan tampoco no a acerca mi, cause girl, no shade. Pero toch wel e ta repela hendenan cu no por haci nada pa bo y e ta trece hendenan cu si por haci cosnan pa bo. Pero tambe bo mester ta kidao na con bo haci. Bo mester ta humble, bo mester ta kind. Paso al final di dia bo por tin e level di confidence cu bo tin, pero sa cu tur hende ta mesun cos. Otro cos, hombernan ki niun di nan ta interesante, niun di nan ta importante, niun di nan ta locual cu bo ta kere nan ta. Tur cos ta abo, tur cos ta bo energy. Abo ta buta energy di riba con importante of con amazing un persona ta. P'esei mi ta bisa nunca e ta e homber, semper e ta abo. Ora cu bo wak hendenan cu ta mane nan ta so di, nan ta bisa mane, oh e guy aki ta so amazing, e ta haci asina aki pa mi, ta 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 ta. Tur e cosnan ei ta freaking great, anto si e ta si e homber ta haciendo pa bo e fabulous, pero al final di dia sa cu no ta e, ta abo. Abo, bo energy, bo manera di ta, whatever it is, bo aura, bo personality, kiko ke ta ke homber ke gusta di bo, abo ta hacié asina amazing cu e ta haci e cu e ke haci cosnan pa bo. Bo energy ta haci esey. P'esey e e self obsession ta asina importante. Pasobra ora cu bo tin e trato e cu bo mes, ora cu bo tin, ora cu bo ta trata bo mes asina, bo tin e standard eynan pa bo mes. Hopi bes e hombernan ki ta bai tin gana di hasi mas pa bo djis pasobra bo ta asina. Mane ami ta tin e gay italiano ki, gay ki ta ta kushina pa mi tur nos date, tur, mane tur bia mi ta bai su kas, tur bia nos ta bai date huntu. E homber souiso si nos bai restaurant sa hendenan ki e ta diferente, pero ora nos ta bai restaurant nos ta bai shop, anto e ta bai kumpra tur e kosnan, anto tin bia ta tin karni kaba so pasobra e ta bin ku karni di mane afo. Anto e ta bai cumpra berdura ke cosa e cushina pa mi. Tur e freaking dates nan. Anto bo sa kico tin si? Ami no ta gusta cushina. Well, ami ta gusta cushina pero mi no ta gusta cushina pa mi mes. Algo otro cu mi kier a menciona Pastor Stelly mane mi ta sigur cu e gana di e bin haci esey ta paso cada rato cu ami cushina pa mi mes. Honey, it's a ritual. E ta full un, e ta full un ko. Mane e ta full un fiesta. Mane ami ta full sinti mane oh my God, mi ta bai hasi kuminda pa mi mes, pa mi healthy body. Mi body ta bai ta healthy, mi ta bai tin tur e nutrition ku mi tin. E koki ta bai smaak amazing. E koki ta bai ta asina dushi, ta asina bon. Mane mi tabata buta energy den dje pasobra al final ami ta bai konsumié. Anto despues ora mi tabata kome mi tabata sinti mane un fucking princess, cause like, I did that. Pasobra mi ta kushina freaking dushi tambe. Anto mi a bira attract un persona ku ta kere hasi esei pa mi. So, train bo mes, train bo mes pa ta confident. Train bo mes pa ta confident. Ami a train mi mes pa ta confident, letterlijk. Tur biaha ku mi tabata bai fiesta, mi tabata train mi mes pa ta confident. Kada rato ku mi ta tuma sinku minüt ku mi mes, tin biaha durante e fiesta, durante e fucking fiesta, mi tabata bai baño djis pa mi manera pull myself back up. Pasobra tin biaha bo ta den fiesta hendenan ta bin nan ta hasi kos straño riba bo, bo sa kosnan ta pasa ta ta ta, bo sa tin biaha no ta hendenan tin weird energy. Mi tabata bai den baño pull myself back together, letterlijk, subi riba mi nuvia bek. Anto sali pasobra e fiesta aki ta pa mi. Ki wega, niun hende no por stop mi. Like, niun hende no por tin afecto riba mi felicidad. Period. So, cada rato bo tin cu train bo mes. Bo tin cu train bo mes pasobra e mundo aki, anto hendenan lo bay purba baha bo, nan lo bay purba rebaha bo, nan no kier pa bo pensa asina halto di bo mes pasobra nan kier pa bo ta mesun miserabel cu nan. Fuck hendenan ki y nan miseria. Bo no mester sufri cu nan. Laga nan sufri. Abo si keep it moving. So, sta di mane cana den hilchi. Ami tabata cana den hilchi. Oh my God. Ami tabata cana den hilchi den mi camber. Mi tabatin un camber, prome mi tabatin un camber fucking chikito, despues mi tabatin un camber super grandi. So, ami tabata cana den hilchi, mane bai bin. Anto djis tende muziek, bai bin riba hilchi. Anto mi tabata cana mane riba mane, bo sa e, como ta yama? E superwoman pose super boso nan ta superwoman pose period chest afo. Shoulders back, head up, kana riba bo hilchinan, ta tende fucking muziek. Ami ta tende Nicki Minaj, mi ta go crazy riba Nicki Minaj. Anto asina mi a build mi confidence. Dus hasi kosnan ku ta yuda bo train bo confidence, kana riba hilchi, para dilanti spil, bisa bo mes kon fucking amazing bo ta. Asta si bo ta yorando, I don't care. Like, ora ku ami tabata freaking sufriendo, ruman, despues ku mi tabata sufri, mi tabata kabi sufri, mi tabata bai dilanti spil, mi ta manda no, ami no ta bai sufri pa e hendenan ki. Ami no ta bai sinti malo pa e hendenan ki. Mi no ta bai laga e hendenan ki take my fucking power. No. Tuma bo tempo ku bo energy, tuma bo tempo si bo tin ku cry, si bo tin whatever bo tin ku hasi, hasi lokual ku bo tin ku hasi. Ora bo ta kla di hasié, bo tin maximum un dia pa hasié tambe. Pasobra bo tin un dia so pa sufri, mas di un dia bo no por sufri pasobra bo ta gastando bo fucking tempo i nos no ta gasta tempo ki banda. Bo tin un dia pa ta den bo miseria. Despues di siguiente dia, bo ta bai lanta, anto bo ta bai wak bo mes, anto bo ta bai rekordá bo mes di ken bo ta. Bo no ta bai duna hendenan ki e privilegio riba bo energy. Bo no ta bai duna hendenan ki e satisfecho di sa ku nan a fuck bo up òf ku nan a hasi bo sufri. Èf e hendenan ki. Fuck nan. Fuck nan. Letterlijk. Bo ta bai lanta, anto bo ta bai keep it moving, anto bo ta bai ta e mihó fucking, bo ta bai ta ki koño bo ta deseá di ta. I niun hende ta bay stop bo. E miho version di bo mes, kiko locual cu bo kier ta, bo ta bay ta. Anto asina bo ta bay share on these people. So, train bo mes pa ta confidence. Anto, mi ta bisa bosnan cu ki ta bin di un hende cu semper ta ta confidence, anto mi a laga hendenan kita mi confidence. Djis di e bullynan, ma, ma, uff, no, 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 girl. Nos ta laga esei pa e siguiente video. Danki pa wak. No lubida di comment, like, subscribe anto ya bo sa.